intentas asesinarme y después tratas de huir. ¿Qué esperas que haga contigo? Haz lo que quieras. Ya no me importa. Me da igual. ¿Crees que a mí no me duele la muerte de mi hijo? Pues entonces sufre por él, porque ha muerto por tu culpa. Ahora mismo tú deberías estar acompañándole en su tumba. Ese será el pago a partir de hoy para cualquiera que ose enfrentarse a mí. Avisa, Antonia. A partir de ahora, Sabina está a sus órdenes. Volverá a servirme como la esclava que siempre fue. Llévaosla. Llama a tus hijos. Tenemos un funeral al que asistir y no quiero que falte nadie. ¿Vamos a ir al funeral de Tulio? ¿Quién no estará allí? Por eso mismo no podemos faltar. No dejaré que Quinto piense que me ha derrotado. Parece que vuelves al lugar del que nunca deberías haber salido. ¿Pensabas que eras distinta a nosotras? ¿Qué pasa? ¿Ahora ya no hablas? Te voy a devolver cada uno de los golpes que me dieron por tu culpa. Domina. Y ahora sácate esas ropas. No queremos que nadie te confunda con lo que no eres. Los esclavos somos esclavos. Y los amos, amos. Por mucho que te vistas con telas caras, eso es así. No puede cambiarse. Y si no te gusta, siempre puedes llamar a tu esposo para que venga a protegerte. Ah, que no puedes. Había olvidado que está muerto. ¿Qué pasa aquí? Se ha vuelto loca, Domina. Sabina. No ocurre nada. Domina, Domina. Sabina, ven aquí. Estas son órdenes de Galba y deben ser cumplidas. Vera, no quiero altercados, ¿está claro? Sabina, obedece, aunque solo sea por tu bien. Preparadlo todo. Cuando vengan los amos querrán comer.